Reciban todos ustedes un cordial saludo en el marco del sexto ciclo de experiencia en educación a distancia de la Universidad Central de Venezuela. Es para mí un privilegio y un placer hablarles sobre la utilidad de Internet en el aprendizaje de la auscultación cardíaca, evaluación de dos estrategias de enseñanza. Mi nombre es Lempira Guevara Mateus y soy profesor de la Cátedra de Cardiología de la Escuela de Medicina José María Vargas de la Facultad de Medicina de la Universidad Central de Venezuela. El estetoscopio fue inventado por la ANEC en 1816 y desde entonces se ha convertido en un instrumento fundamental en el examen físico del paciente y es el símbolo de los médicos en todo el mundo. La auscultación cardíaca es una parte importante del examen físico que permite realizar el diagnóstico de múltiples patologías cardíacas sin necesidad de recurrir a tecnologías más sofisticadas, más costosas o incluso inalcanzables. La exactitud en la auscultación se ha determinado en estudiantes de posgrado de medicina interna que fluctúa entre el 19 y el 22%. En los estudiantes de medicina es del 20%. En Chile se ha conseguido 31% y en estudios practicados por nosotros en la Cátedra de Cardiología hemos visto que fluctúa entre el 20 y el 45%, dependiendo del complejo auscultatorio que esté escuchando el estudiante. Esto es importante porque no cambia con la experiencia. Quiere decir que el estudiante lo que aprende durante el pregrado lo acompaña durante toda su vida profesional a menos que se especialice en cardiología. Los errores son comunes. Hasta el 20% de los errores médicos pueden ser atribuidos a una auscultación deficiente. Y esos son hallazgos similares en todo el mundo. Tradicionalmente se ha enseñado la auscultación al lado del paciente por un profesor que ausculta y los estudiantes escuchan simultáneamente o en forma secuencial lo que el profesor ha escuchado. Sin embargo, con la llegada de nuevas tecnologías se ha incorporado el uso de CDs, maniquíes que tienen auscultaciones grabadas en su interior o incluso maniquíes que movilizan el tórax y que permiten una mejor incorporación de todos los elementos del examen cardiovascular. También se han producido programas adaptados a la computadora. Y con la llegada de Internet, esto se ha utilizado ampliamente en la enseñanza médica debido a la facilidad en el acceso y a la amplia oferta de páginas y ha sido utilizado con buen resultado en la auscultación. En Venezuela esto no ha sido evaluado, no se conoce su utilidad, no se conoce si puede ser aplicable y no se sabe si realmente mejora la auscultación. Los objetivos generales de este trabajo fueron medir el grado de suficiencia en el examen cardiovascular de los estudiantes de cuarto año de la Escuela de Medicina Vargas de la Universidad Central de Venezuela y evaluar si el uso de Internet contribuye a mejorar el nivel de exactitud en la auscultación cardíaca. Los objetivos específicos fueron determinar si el método de enseñanza tradicional al lado del paciente realmente mejora la capacidad de auscultación de los estudiantes, establecer la factibilidad de incorporar el contenido de Internet en el estudio de semiología cardiovascular y determinar cuál de las dos estrategias evaluadas ofrecía mayores ventajas en el aprendizaje de la auscultación. Para ello, diseñé un estudio prospectivo de asignación al azar que comparó un grupo control con dos grupos de intervención. El grupo control constaba de una reunión semanal durante 8 semanas con una sesión de 20 minutos teóricos y 60-80 minutos prácticos. El grupo de intervención 1, Internet libre, igual al control más unas páginas que el estudiante podía consultar a su libre albedrío y un grupo de Internet supervisado que además de los componentes anteriores tenían archivos de audio, cuestionarios, evaluaciones cortas y esta página que diseñé con el contenido a evaluar durante el curso. En esta página el estudiante podía ingresar y señalar uno de los complejos auscultatorios que pensara estudiar. Después de hacerle clic a este artículo, aparecía entonces un cuadro de diálogo donde el estudiante tenía información mínima teórica de lo que iba a escuchar. Seguidamente aparecía un archivo de audio que el estudiante podía repetir las veces que quisiera, acompañado de una guía audiovisual de qué es lo que iba a escuchar. Esto permitía una integración del contenido teórico y audiovisual para mejorar la eficiencia en la auscultación cardíaca. La muestra estuvo conformada por estudiantes de cuarto año de medicina de la Escuela José María Vargas de la Universidad Central de Venezuela. Durante la pasantía de clínica cardiológica, el protocolo fue revisado y autorizado en reunión de la Cátedra de Cardiología y los estudiantes firmaron un consentimiento
para participar voluntariamente en el estudio. El tamaño de la muestra se calculó asumiendo un error alfa de 0,05, un poder de 0,9, desviación estándar de 12, para determinar una diferencia del 10% como estadísticamente significativa, y se determinó que cada grupo debía estar compuesto por lo menos de 29 estudiantes. Se utilizó una evaluación que consta de 50 preguntas con un puntaje máximo de 100 puntos, se proyectó en la pantalla y los estudiantes ocultaban a través de sus estetoscopios directamente los altavoces. Como medida de tendencia central se utilizó la media, más o menos desviación estándar como dispersión, intervalos de 95%, y se usaron las pruebas de Kolmogorov-Smirnov y Shapiro-Wilk para determinar la normalidad de las variables. Se compararon utilizando la T de Student para muestras pareadas para el grupo global y la ANOVA para ver si había diferencia entre los tres grupos evaluados. Se estableció una P menor de 0,05 como estadísticamente significativa. La variable independiente para este estudio es el grupo de asignación al azar y la variable dependiente las notas obtenidas en el post-test. ¿Cuáles fueron los hallazgos de este estudio? La muestra estuvo conformada con 98 estudiantes, 33 en el grupo control, 30 en el grupo de Internet libre y 35 en el grupo de Internet supervisado. Cuando evaluamos la globalidad de los participantes entre el pretest y el posttest, se vio que hubo una mejoría de 10 puntos entre uno y otro momento de evaluación y es estadísticamente significativo. Cuando vemos cada grupo individual, todos mejoraron independientemente de la intervención. El grupo control mejoró estadísticamente significativo, al igual que el Internet libre y el Internet supervisado. Esto podemos verlo gráficamente aquí. En los diagramas de caja y bigote en azul tenemos los resultados del pretest de los tres grupos. Como pueden observar acá, la P no es estadísticamente significativa, lo que dice que los grupos son comparables, y en el posttest tenemos una significancia estadística de 0,012, lo que nos indica que hubo una diferencia entre los tres grupos. Cuando nosotros vamos a evaluar cuál es la diferencia, vemos que el grupo de Internet supervisado tuvo 5 puntos por encima del grupo control, y esto es estadísticamente significativo, y el grupo de Internet libre tuvo un comportamiento inferior en 6 puntos al grupo de Internet supervisado, y eso es estadísticamente significativo. Como resumen de estos resultados, los grupos en el pretest son comparables, todos los estudiantes mejoraron después del curso, cada grupo mejoró al final de cada intervención. En el posttest, el grupo 3, que es de Internet supervisado, tuvo mejor puntaje que los grupos 1 y 2, y el grupo 2 de Internet libre no fue mejor que el grupo control. La ocultación es una competencia que necesita repetirse numerosas veces y la Internet puede ofrecer esta facilidad. Su uso puede incorporarse al estudio habitual de esta materia. Este estudio tiene unas limitaciones importantes, y es que no se evaluó la persistencia del aprendizaje en el tiempo, no se evaluó si Internet puede sustituir completamente la enseñanza tradicional, no se evaluó la preferencia del estudio y no se evaluó la capacidad auditiva que pudo haber influido en los resultados. Como conclusión, se puede incorporar el contenido de Internet a la enseñanza de la ocultación. El método tradicional mejora el nivel de ocultación. El uso sin supervisión no es mejor que la enseñanza tradicional, y el uso supervisado es mejor que las otras modalidades empleadas. Quiero terminar con este pensamiento de Benjamin Franklin que dice: dime y lo olvido, enséñame y lo recuerdo, involúcrame y lo aprendo. Y yo pienso que la Internet permite involucrar al estudiante y que mejore muchísimo más su rendimiento. Gracias por su atención.